Carl, this video is for you. Look, you wanted this when I was in Poland 2 years ago, and I couldn't get it. So I wonder if this is what you wanted. Absinthe, but it's handcrafted in Poland. I can just zoom out. Look, it's mom at the candy store. Co, mama, nudy? No stop się spać chce. No ja, taka pogoda. Daj, to ciebie nakręcę na tle. O, no. Modelka? Ale ta szaleje. Chopin, whatever. Ale oni mają więcej wyboru. Polska rzeczywistość. Wina jestem? A to jest wino z tyłu za tobą? I bardzo drogie. I dla Karola nakręciłam ten. Dobra.